Ngiyafuna uTornado ufikile ugalekile yamgqoda uTornado yakwazi njani kanene yakwazi usacula hello Matsana I think that's about Matsana yeah That's normalize kakhulu abantu abaninzi bandazi Matsana abantu abaninzi yeah Phulaphuli ugalekile uTornado estudio ngoku ayikona hit ifondini hayi Matsana yavela njani Matsana phikiswana dangawo ngengoma le kuyaphikiswana abanye bathi ukuthi samthanda abanye bathi Matsana yo hello still nangoku uba kuthiwa ndiphume estage abanye abantu bandivale ukuthi samthanda abanye bathi Matsana so andikayazi kunanamhlanje so ndilaweke elahleni lakho kakhe khawulisa uphulaphuli mangithonade efoni bakuve nyani ugalekile ufikile yangena iTornado isivunguvungu umala ngehlobo ndiphume ezantsi wacentane kwathi ngikwancila ndiwabholoshe uphezu besiphambuka mfana ndizama zinto zakamjiko amazalelo ojotela omakhaya kude ezantsi amncakateleni kwabhlom katshali kwathafa legusha obulisayo nguzama wakantendeni uTornado kucentane nabathanda ayiyekanga so befake i-CD or i-USB ixesha elininzi xa siphefoma kwezi renki sidlala i-CD because asina band epheleleyo and izasicosta i-transport ufunqula i-bass kit amadrum umuva up and down so ixesha elininzi sisebenzisa sound system sidlale i-USB okanye so siphefoma ngaloo nto but ndiye ndiyikhuthaza into yemic at least umuntu akwazi ukuphuma phezu kwemic yes uthi uThemba Nzula isiginci sakho sinencasa simkhulu sinayindawo efane kaZahara uZahara ndiyamthanda kanti ndandimthanda abantu samthanda ngomculo wakhe so abantu abaninzi baye batsho into yoba ifeel yami iba khona laa nto yes umlandeli yena uthi hey looks ndithanda laa ngoma ithi ndisayohlala ehlathini okomzuzwana uyaziwa ngabantu bakho bandazi abantu bam bayakwazi abantu bakho Tornado masukhulu efondini Phulaphuli sekunye nayo uTornado bestudio so ngcola ngegig le ayakuyo enkulu ezokwenzeka phekapha nge-25th yale nyanga sikuyo kodwa unayo nengoma yakhe sothanda nge-album zingaba-album zakho i-album zami I think zingazi 5-6 bendisamthanda uMatsana uthando phambili isabhuku socingo ameva omqaqo I think yokugqibela ameva omqaqo oba yango-2024 okay nangini imizuzu eveke kwensimbi yesine lasuke evekile sancoke ngenayo uTornado bestudio kwi-drive nochatha because bendidlala ngelaa hlobo le besidlala ngalo kudala uba ndisadlala ngalo nangoku but into endiyenzileyo ndivele ndathatha elaa hlobo sasidlala ngalo sikhula ndavele ndalenza popular abantu bakugatyana nakucentane edutywayo bangakubulala uba ndithe ehlathini wedali wami zundilinde sayohlala ehlathini okomzuzwa kuphakama wonke umntu uyacula futhi ndenze namatheke bawuvele uxhume wonke umuntu estadium enye into edla unconywa ngani xa ndiva abantu uMaskandi bencokola uyafumana into abathandayo uMaskandi athi yo uyivindle ngayicanga isiginci sayo yo into le nesiginci ngendlela yahlukileyo mna xa ngimamela uMaskandi isiginci esikhalayo iza kuhluka komnye oyaziyo uyiva nje intambo yakhe kaqala and then wena yintoni le ohluke ngayo kona azizokohlweka kuphele kodwa sibakhona esa spice xa ngumuntu osazi isiginci uthi uba i-trademark kaTornado le i-trademark kashwile xa usazi isiginci uzawusiva uhlukela uqala